saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya kĩoko kyaku kana kĩwĩoo kyaku kyendee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Aa nĩ amwe katĩ wa mavoo ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. MCA wa Tala kũkũlya athũkũmi ma silikalĩ Matũngũlũ mevetane na ũlũsani na mainengane ivanda maatĩĩe mĩao. Manasi nĩmevetanga nthĩnĩ wa union ĩla meĩ nayo na kũlika ĩngĩ, measya ĩla meĩ nayo yĩ na mathĩna maingĩ. Kĩlungu kya 60 ĩũlũ wa 100 kya mateleva ma maloli mewetekana ta mena maũũ kĩvathũkany'o na nĩmaĩlĩte kũthĩnĩkĩwa. Na ekali ma Kaiti Makueni nĩmatetheew'e kũkwata mavalũa ma mĩtwaano nĩ kenda kũkitana na kaũ wa kĩ-mĩvae. Vilingi wa maũvoo. Karibu tũkũmanyĩthye, MCA wa Tala Jackson Ndaka nĩwaumya ũkany'o kwĩ amwe ma athũkũmi ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ũvonge wa Matũngũlũ, ala aweta ta methĩĩtwe maitwaĩĩsya maũndũ ma ũlũsani sokonĩ wa Tala na kũthoosya myanya ya ivanda sya ũtandĩthya kwĩ ene nthĩ ũvathũkanu na mĩao na mĩtalatala. Ndaka aneena kĩĩ ĩtina wa kũkunĩkĩla imwe sya ivanda kana konteina ila inaetiwe sokonĩ ũũ na kũvangwa kũndũ kũte kwĩtĩkĩlye vate mawalany'o ma mũvĩa wa mwĩana wa ũvangĩthya wa masoko kaũntĩnĩ ya Masakũ. Boniface. Kwĩanana na Jackson Ndaka nĩ kana ivanda kana konteina ila siĩtwe nza wa nyũmba ya Tala House mũsyĩnĩ wa Tala nĩ ũvathũkanu na mĩao. Ala manasiie vaa mainaatĩĩa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte ya ũvangĩthya wa soko, kwĩthĩwa ve na atandĩthya aingĩ methĩĩtwe mailalamĩka kana kũteta mũno ĩũlũ wa mĩvangĩle ya soko na ivanda ithi. Eka nambe kwasya nĩ mũvea mũnene, na ndasya kĩokonĩ kya kwakya nĩnatambũka vengi wa KCB area ĩsu, na ndasyo nĩneethĩa vaiĩtwe containers ilĩ, na containers isu ilĩ mbee nĩ security threat kwa Kenya Commercial Bank, na nasya ivetangwe within the next 12 hours, vaa vaiketha ve container ona ĩmwe. Na nĩmwona nĩneekĩa stickers sya manenga notice mavetange ini containers isyo. Na syetha ũnĩ syĩvo, ikakusw'a na ĩtinga itwawa kwa kanzũ. Mũndũ ũla wĩsĩ kana ve kĩndũ kyake ũnanenganĩte, kana ũnakomboethetw'e, kũla wĩsĩ nũnamũkomboethetye, ai akose kĩla ũnanenganie vala ũĩ. O ta ũu ĩiweta kana nĩ ĩvuso ĩseo silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yaĩlĩte kwĩthĩwa ĩyosa na kũvangĩthya iwanza kana myunĩ ya atwai ma tũmota, ateo ti myanya ya kũthoosya kwĩ ala matwaĩte mawendi moo mbee wa wendi wa mwene nthĩ kana ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ. Na kĩwanza kĩĩ kĩ vaa kyaĩlethwa kĩĩkĩwa cabros nĩ County Government of Machakos, kĩkanengwa atandĩthya ala me vaa ma kivikiviki. Ũkesa ĩthĩa no meke tũbiashara twoo tũnini na maikwata parking nzeo ya mota syoo. Na mayĩkĩĩwa shed, ũkesa ĩthĩa mekuanĩa vu me safely. Kwoou, spirit ya County Government of Machakos, ĩla ũtongoew'e nĩ Governor Wavinya, nĩ ĩmwe, investors ta KCB inengwa very conducive environment. O ta ũu ĩumya ũkany'o kana ũtao kwĩ ene nthĩ, na mũno mũno atandĩthya sokonĩ ũyũ wa Tala, mekesa ĩtĩkĩla kũvenwa ilovia syoo kwa kũthoew'a myanya ya ũtandĩthya, ateo maĩva ilovianĩ ila sya koti wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ maĩlĩte ĩthĩwa mayĩva. Na ndĩasyo, Jackson Ndaka wa Wambua nĩwe mũsakũe Tala. Na ndikese kwĩthĩa whatsoever mũndũ ũte mũsakũe mũndũ kũnengane kĩvanda soko. Na kiosk soko. Kĩelethwa kĩitewa. Waĩle oyu ũkanengwa, ũkaallocatiwa vala wenda ĩkĩa biashara freely nĩ County Government of Machakos. Na ũyĩkĩa biashara yaku, na ũyĩva kakoti kala kanini kaĩvawa kwa kanzũ, lakini ndũketw'e mbesa nĩ mũndũ. Kwoou kuma ũmũnthĩ, mwene ĩvia nĩwatamũka. Matambya aya aweta kana me mĩsinginĩ ya ũlũsani, na ala maendee na ũtwaĩĩsya kĩĩ, maendee na ũmantha nzĩa sya kwasya mawĩa moo kuma kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Na we nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala matesa ũvindĩĩsya kũtwaĩĩsya maũndũ ma ũlũsani kana kwona amwe maendee na ũvinyĩĩa ene nthĩ nzĩanĩ ithi. This week twĩ na censure motion ya Rita nũndũ wa corruption ya mũthemba ũsu. Kwoou ũla ũkwenda kwĩnũka, elie mĩlũkũ vau ngwona ayenda kwelya. Kwoou ekali ma Tala, mũikethe na wia, Na syĩndũ ii nivetangwa with immediate effect. Na yu vandũ va ũkomboethya waĩle ithi ikũlya mĩtaũ ĩ yĩthambw'e ndĩ, kana yĩtutwe ndĩ, ti kũkaa kwosa mbesa sya andũ. Kwoou nyie nasyo, ta nĩ mũsakũe Tala, mũndũ w'onthe ndikese kwĩthĩa mũndũ ũkũtewa kĩvanda. Kĩtha nĩ sokonĩ nthĩnĩ, kĩtha nĩ kũũ nza, ndikese kwĩthĩa mũndũ mũtee kĩvanda. Ekali ma Tala, ivanda mwaĩle ĩtha mũinengwa mana. No ĩthi ũyĩandĩkĩwa valũa nĩ kanzũ, ũyĩwa ia kĩvanda kyaku va, paa, na ũyĩendeea biashara. Na ũla 20 yĩvawa kana 30 ũyĩva. Sawa sawa? Kwoou honeymoon ĩla ĩnaĩ vo nĩthelile, na nĩtũkie, na tĩikwenda mũndũ yoyote. And those are very serious allegations I'm now following. Na this time round, ũla ũnathaũkaa na andũ ma Tala, mũndũ asyoke kwoo. Kaũndĩnĩ ya Masakũ Tala, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngwatanĩo ya manurses nĩmatia kyama kyoo kya union kĩla methĩĩtwe maithũkũma nakyo kumana na kĩla meũweta ũtongoi mũthũku, ũtũmĩi mũthũku wa ovisi na kũlea kũmathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Maineena matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene, measya kana nurses nĩmethĩĩtwe na mathĩna nthĩnĩ wa union ĩsu, na kĩĩ nĩkĩũtuma maumaalũka kana nĩkyatuma maumaalũka na kũneenany'a na kyama kya Union of Civil Servants nĩ kana kũlika vo, vala meekĩa saii ya wĩtĩkĩlano kũthũkũma ĩmwe na kũtetea mavata ma nurses, vala nurses ikũendeea na kwĩyandĩkĩthya ungu wa union ya Kenya Civil Servants. Onesmus. Nguthu ya nurses nĩyatia ngwatanĩo yoo ya Kenya National Union of Nurses na kũlika ĩla ya Union of Kenya Civil Servants ĩtina wa kwĩkĩa saii wa mawĩtĩkĩlano ma kũthũkũma ĩmwe. Kĩĩ nĩ kumana na kĩla manurses aa makũweta kana ngwatanĩo yoo methĩĩtwe mavata moo mateũthĩnĩkĩwa, ũtongoi mũthũku na ũtũmĩi mũthũku wa ovisi na kũtumwa matia ngwatanĩo yoo. Nurses ala me vaa Kitui, nũndũ nĩtweethĩĩtwe twĩ kyamanĩ kya union na kyama kĩu kyalea kũtũthũkũma. Na kwondũ wa ũthũkũmi mũthũku na ũtongoi mũthũku, ithyĩ ta nurses na atongoi ma nurses nĩtũnaneenanisye na kyama kya Union of Kenya Civil Servants, na matwĩthukĩĩsya na twa form a chapter within the union, ĩla tweekĩie saii maeleano maitũ matukũ 12 mwei wa Novemba, na safarĩ yambĩĩa. Mũthenya ũũ wa ũmũnthĩ nĩw'o wa kwambĩĩa safarĩ ya recruitment, na nĩtũũkũlya nurses syonthe sya Kenya syĩyumĩlye na kwĩyĩandĩkĩthya kyamanĩ nĩ kana matonye kũtetewa, nũndũ vate representation vai kũtetewa. Mathĩna aya nĩmo matuma nurses malika na kũseũvya mĩtalatala ya kĩũthũkũmi na ngwatanĩo ya Union of Kenya Civil Servants, vala maũlalamĩka kwĩthĩa matanavandĩswa ndeve ala mavikĩĩte kĩwango kĩu, ndĩvi ite nzeo, na kũselewa kwa mĩsaala katĩ wa mathĩna angĩ. Vate representation open vai kũtetewa. Vate mũndũ open ta our General Secretary, Honorable Tom, vai kũtetewa, nũndũ mũndũ ũla eetũtwaĩĩsye mbee, kĩla wĩ nakyo kingĩ nĩ ũvũngũ, kĩla wĩ nakyo kingĩ nĩ ũng'endu, kĩla wĩ nakyo kingĩ nĩ kwĩkũna kĩthũi, kĩla wĩ nakyo kingĩ nĩ kũya mbesa sitũ vate ũndũ ũkũtwĩka. Na kĩtumi kyu nĩkyo kĩũtuma twasya nĩtũnakwatie vandũ tũtonya ũtetheka. Nũndũ by the way, kyama kĩĩ kya Union of Kenya Civil Servants, we are all civil servants. It is the mother union. So we all belong there. Ĩtina wa kũthokw'a nthĩnĩ wa union ya Kenya Civil Servants, yu me mĩlodge rasmi kũya kaũntĩnĩ ya Mombasa mwai twathi, vala nurses ikũendeea na kwĩyandĩkĩthya ta amemba ngwatanĩonĩ ĩsu. Nũndũ nĩtonyie, vu nĩvo tũtonya ũtethekea. Na nĩtũkũlya nurses syonthe Kenya tũlike kyamanĩ kĩĩ, tũkwate General Secretary waitũ kw'oko, na maitũkwata kw'oko ta interim office, nĩ kana tũtwae nurses na mbee. Ĩ mini launch, tũkeeka launch in Mombasa matukũ 10 mwai wa December. Tũkeethwa kũu Mombasa, twendete kwĩka the major launch, and I'm sure our Honorable Tom Ondege will be there. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ikundi ĩmwe ya nthĩ syonthe nĩyeethĩwa na maũkũlyo ĩũlũ wa ũima wa mwĩĩ wa atwai ma maloli ala makuaa mĩio kuma Mombasa kũthi kũndũ kũngĩ. Ikundi yĩĩ kwa ĩsyĩtwa Northern Corridor Transit and Transport Coordination Authority yasya kana kĩlungu kya 60 ĩũlũ wa ĩana kya mateleva ma maloli mena mawũ kĩvathũkany'o kumana na ithimo ila ineekiwe kauntinĩ ya Busia kĩsionĩ kya Malaba. Angelina. Kwĩanana na mũvĩa ũũ wa Northern Corridor Transit and Transport Coordination, kĩlungu kya 60 ĩũlũ wa ĩana kya mateleva ma maloli nĩmethĩawa na mawau kĩvathũkany'o. Ũkunĩkĩli ũla watwaĩiwe Malaba kauntinĩ ya Busia mwainĩ wa kana. This year in April, we conducted a road safety campaign in Kenya that ran from here, Mombasa, to Malaba. In Malaba, we tested drivers' health condition, the eyesight, the sugar level, the blood pressure, and what we came up with was about over 60% of the drivers had one or the other condition. And also talking to them, they did not have regular health facilities or access to health services. So to us, that was a sticking point. We thought that was a red flag, and we started thinking deeper on how do we enlist all our communities to participate in the transport sector. Imwe sya ithimi na ila syatwaiwe kavindanĩ kau nĩ vamwe na sya metho, kũambatwa nĩ nzakame, sukalĩ, katĩ wa mawau angĩ, na ala makũwetekana kana nĩ ma kũmakya, vala mũvĩa ũũ ũkũweta kana ve na vata wa kĩĩ kũthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ. This was seen from the perspective of road safety, because if driver is not safe, because road safety is about the pillars: management, safe driver, safe vehicle, and safe and informed pedestrian. So we realized drivers were not as safe as we thought. It was not about driving skills, but about them and their own health. That took us further to think about the whole community along the corridor. And therefore, what we are going to do is, in this engagement, we are going to come up with three things. One is to have some sort of a structured or institutional semblance on how to handle this, because health issues, now what happens in Kenya, Kenya reacts alone without the proper institutional setup that coordinate with the authority, other than traditional institutions that have traditional roles. One. Two, we are going to look at transcendence policies. What policies do we have that bring countries together to treat this as a common affair? Because drivers, you know, travel across the boundaries of the countries, and therefore they don't belong to one particular country. Ũũ woka kavindanĩ kala makomanĩa maovisinĩ manene ma mũvĩa ũũ vaa kauntinĩ ya Mombasa, kavindanĩ kala methĩwa makwĩyũmbanĩsya ĩkomano ya maũndũ ma ũkui na yĩla yĩkatwaĩwa matukũ 2 nginya matukũ 4 ma mwai wa 12 kauntinĩ ya Ilovi, vala ĩngĩ matwaĩsya ũthimi kwĩ amwe ma mateleva na ala makuaa mĩio kuma poti ya Mombasa, vala maweta kana nĩmaendee na kwĩkĩa mawalany'o me mwanya kũtethya mateleva aa na ala makwatĩanĩaa namo nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo nthĩ ila methĩawa maitwaa malĩ. So once we have these structures in place, we have the institutions, we have the policies, and then now the operational intervention in place, then now it is easy to have data, because there will be a formula on how to interact with the communities and access information. And then this data can be used now to monitor the performance of the corridor in terms of health. With regards to roadside stations, this is a huge program run by the Secretariat. We have several of these stations coming up, right from outside the port of Mombasa here in Kenya, where we have a facility at Bonje and along the corridor. Private sector has been very active in developing these facilities, and our intention is to support them. Member states are developing guidelines and regulations on how these roadside stations should be developed and operated. And the private sector is taking up this very seriously. They are buying land, developing these facilities and operating them as a business, but also supporting the objectives of the corridor. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya ĩendee kũkwatĩanĩa na nthĩ yonthe kũlikĩlĩĩla kana kũlilikana mĩthenya 16 ya kũkitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ, ĩseo ĩla ĩnambĩĩw'e wa kwambĩlĩlya ũũ kauntinĩ ya Makueni, ĩkundi ya kũsila makoani ya Wambua and Maseno Advocates nĩyeyumya kũtetheesya amwaitũ na anau ala mate na mavalũa ma mĩtwaano yoo kĩlio mbungenĩ kya Kaiti kauntinĩ ya Makueni kũkwata mavalũa aa nĩ kana kũtw'ĩkany'a mĩtwaano yoo na kũsiĩĩa kũnyamaaw'a kwa kĩmĩvaĩ mĩsinginĩ ya amwaitũ kũema kwĩthĩwa na wĩkwa mĩtwaanonĩ yoo. Aineena ĩtina wa kũvika ũmbanonĩ ũmwe wa amwaitũ kanisanĩ wa Redeemed Gospel Church kĩsionĩ kya Nunguni kĩlio mbungenĩ kya Kilome, ũmwe wa mũtongoesya wa ikundi yĩĩ, Prisca Nzula Wambua, nĩwaweta kwĩsĩla nzĩa ĩĩ na o ĩngĩ kũendeea kũsomethya mwana wa mwĩĩtu na kũmwonethya kana nĩ ũtonya nĩkĩũtetheesya kũola syĩko sya mbo kũnyamaaw'a mĩsinginĩ ya kwoneka matetonya. Ken. Nthĩnĩ wa kwambĩĩwa kwa kambeini sya mĩthenya 16 sya kũkitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ sya mwaka ũũ ila inambĩĩwa wa kwambĩlĩlya ũũ vaa kaũntĩnĩ ya Makueni, ndongoi ya mwaitũ kaũntĩnĩ ĩmwe Ambrose Musyo nũnoonanisye ũmwe wa mwaitũ ũla wakomanie na kaũ wa kĩmĩvaĩ mũtwaanonĩ wake vala watemangiwe moko make elĩ. Ambalo linachangia sana mambo ya dhuluma dhidi ya kina mama na watoto ni ulevi pamoja na madawa ya kulevya. Kwĩanana na Prisca Nzula wa Mbua, kĩko ta kĩu na ila ingĩ ikũsĩwa sya kũvikĩa mwaitũ kumw'a thayũ kumana na ngusanĩsyo sya kĩmĩvaĩ syumanawa na mwaitũ aa kwĩtha na wia wa ũndũ wa kũendeesya maisha moo ma baadaye ĩtina wa kũtia mĩtwaano ĩsu yĩna ngusanĩsyo. Vala wawetete mbee yake ya kũnenga mwaitũ mavalũa ma matukũ aa ma mĩtwaano yoo kũimatetheesya methĩwe na ũtonyi wa kũkwata kĩlungu kĩna kya malĩ ya mũtwaano nĩ kana kwĩyendeesya maisha moo ĩtina wa mĩtwaano yoo yaete ngusanĩsyo. Mũvango wa kwenda kũtetheesya iveti sya kũũ Kaiti, especially ila syatwaiwe under customary marriage, nĩ kana syĩtĩnĩke katika mĩtwaano yasyo, syĩthĩe syĩ na certificate. Na ala matwaiwe katika customary marriage, onetha no matheiwe, mayakwata certificate ĩvindanĩ yu matwawa. Kwoou ũmũnthĩ twambĩĩisye movement ya ũregister all customary marriages in Kaiti constituency, so that iveti isu nĩsyeetĩnĩka katika mĩtwaano syoo, na nĩsya recogniziwa nĩ sheria sya Kenya kana nĩ iveti sya mũsyĩ ũsu, nĩ kana in case vetha ve divorce kana vetha ve kyaũ, wĩse kwĩthĩa iveti isu nĩsyĩsĩ kana nĩ syĩ part of the matrimonial properties, nũndũ andũ elĩ ĩla metha na union ya marriage nĩmamanthaa syĩndũ syoo ĩmwe, lakini vate certificate ya marriage nĩvethaa ve thĩna baadaye, especially ĩla mũndũũme wasya nũkwenda ũtwaana ĩngĩ. Wĩsa kwĩthĩa myaka yaku mingĩ watwaiwe, lakini ndwaĩsa kwĩtha na valũa ya kwonany'a kana watwaiwe mũsyĩ ũsu nĩ ya mana. Na nĩkyo kĩtumi tũũtinda ũmanenga, nũndũ amwe maĩ na uwezo, twenda ũsyĩka for free, na law firm yakwa, ta mwĩĩtu wa kũũ Kaiti, ta mwĩĩtu watrainiwe vaa Kaiti, it is part of giving back to the society, nĩ kana wĩse kwĩthĩa matĩnĩka katika mĩtwaano yoo meanĩe. O aendee na kambeini ĩĩ yake, Prisca nĩwakũlya asyai, ateti, ndongoi sya ĩkanisa na ene ianda onthe isionĩ sya ndũanĩ kũĩkĩĩthya mwana w'onthe wa mwĩĩtu ũla nĩwe wĩkũmbĩlawa mũno nĩ syĩko ii sya kaũ wa kĩmĩvaĩ nĩwakwata kĩsomo. Eweta kĩĩ kĩongelelaa ta wa eĩtu aa na kũola ũtonyekanu woo wa kũthamaw'a. It is important for a girl to be empowered because when they are empowered, they know separation from a marriage is not the end of everything. They can still pursue their career even when they are single. We are not advocating that they should be single, but again, when that union is jeopardizing your life, then we advise you have to terminate it. And when they are terminating it and they are already empowered, then it is not all gloomy. They know they can still get money and bring up their children in a decent way. So that's why we are here to empower them and to advise them legally. Ndeto ii nĩsyakwatwa mbau nĩ Reverend Jefferson Nthusi, ũla nĩ mũsyaĩĩsya wa makanisa ma Redeemed kĩlio mbungenĩ kya Kĩlombe, vala wenda eĩtu namo kwĩthĩwa na ũiting'o nĩ kana kũola syĩko ila syĩkinyĩte oyu sya kũawa kwamo. Tumeona vile mambo inaenda, hata mchungaji mmoja mwenzetu tukasikia vile alifanya mke wake, akamkatakata vidole na mambo mengi. Hii inaonekana ni nguvu ya giza ambayo imeachiliwa, na kama kuna aina fulani ya mental stress ambayo vile vile lazima ishughulikiwe hapa nchini Kenya. Watu wako na stress, na ni kwamba mahali ambapo ni pa msaada, kama vile hii ni kongamano la wanawake ambao liko hapa, so wanapokuja hapa tunawalea, tunawafundisha, na vile vile tunaambia binti zetu kwamba urafiki wa mambo ya FB na vitu kama hizo, ukiona mtu ambaye mjui, usimkimbilie, maana unaona mtu picha ya passport na umjui, hujawahi muona, anakuita Nakuru, anakurudishia nyumba, anakupaka dawa, unalewa, unang'olewa sehemu za siri, zinaenda kuuzwa nchi zingine. Kwa hivyo, wasichana wetu, tafadhali mridhike, na kabla hujajua mtu ni nani, usimkimbilie, maana ni kubaya. Kwa hivyo, we are against that completely as pastors and also as leaders. Kwa hivyo tunaingia. Aineena kavindanĩ kau, mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua nĩwendaa atongoi ma Makueni kũkwatana kaũnĩ ũũ vala wakosoa kĩko kya kwambĩlĩlya kwa kwambĩĩwa kwa kambeini ii, vala ũtongoi wa silikalĩ ya Makueni ũnonekie kũvathũlwa ndongoi ya mwaitũ kaũntĩnĩ ĩĩ Rose Musyola ũla ũnatongoesye kambeini ii. Atongoi maitũ ala me kũu Makueni masisye kana oyu ma educate kĩla mũndũ onthe wĩse the issue ĩno ya gender based violence, nĩkwĩthwa nĩyĩendee mũno kĩla vandũ. Kĩngĩ nĩ kana onthe, ithyonthe ta kũu Makueni twaĩle kũneena na kĩndũ kĩmwe. Nĩtwonete mũkusanio katĩ wa atongoi. Ũkethĩa vandũ ve women rep, ngavana ndekwenda ũthi. Vandũ ve ngavana women rep ndekwenda ũthi. Ũkethĩa ve ma MCA matonya ũthi kyathĩnĩ kya women rep, makata ũthi kya ngavana. Ũkethĩa mũndũ wendete women rep ndathi kya ngavana. Ũkethĩa, yaani atongoi maitũ mayĩũneena na unity. Kwoou mendaa mambo manya kana andũ maitũ kũu Makueni nĩtũkwete ũthĩna ũkw'a, tũkwete ũthĩna. Na tũtonya kũtetheka ethwa atongoi maitũ onthe no moke vamwe, makanena vamwe, ũkethĩa mena wendo, ũkethĩa twanena nĩmatethya andũ ma Makueni. Mũtongoi TV kuma Nunguni, Kaiti Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa maovisa anene 34 mĩvĩanĩ mĩnini ya silikalĩ, na ĩndĩ director ambĩa twaĩlĩte ũthi ũthyũmũonĩ, na twauma ũthyũmũonĩ nĩngũnengelelya ngewa ĩsu vamwe na ngewa ingĩ. Sikũkũnĩ nĩtwendaa maũndũ maseo, nũndũ yĩthĩawa yĩ ĩvinda ya kũtana. O nayo ĩ nzeve yĩthĩawa yĩ mbailu o ũndũ wendete. O naitũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩtũkwenda kũkwongeleela ũseo ũũ. Nĩtũũkũnenga discount ya sikũkũ ya kũtangasĩthya naitũ, nĩ kenda ũmanye nĩtwĩthaa tũkũtambũĩte. Ĩyosee mũthĩnzĩo ũũ wa sikũkũ tene. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707065000 oyu. Lilikana, no ũtangasĩthye nginya Facebook page ya Mũtongoi TV na page ya Mũtongoi FM, o vamwe na channel kya Mũtongoi TV/FM YouTube. Yu kĩwanza nĩ kyaananie, nue wĩkwete, nĩ ofa ya Christmas na mwaka mweũ ya kũtangasĩthya viasala kana wĩa waku vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707065000. Nĩtwasyokethya na Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa maovisa anene 34 mĩvĩanĩ mĩnini ya silikalĩ kwa ũthũkũmi wĩna kĩkono mũno nthĩnĩ wa kwĩkĩa maũthũkũmi moo mũtandaonĩ wa eCitizen. Ruto aineenea kyathĩnĩ kya kũtanĩa mwaka ũmwe kuma walany'o wa eCitizen wambĩĩa, nĩwalũlũmĩĩlye ũthũkũmi ũũ wa nzĩa ya mũtandao wĩna kĩeleelo kya kũete umĩlu na ũthũkũmi mĩvĩanĩ ĩĩ mĩnini. President William Ruto nũumie ũkany'o mũvyũ kwa ĩmwe ya mĩvĩa mĩnini ya silikalĩ sektanĩ sya vata ila ĩendee kũthũkũma nzĩanĩ ngũũ na ĩtaaĩsa kwĩkĩa maũthũkũmi mayo walany'onĩ wa eCitizen. Katĩ wa mĩvĩa ĩĩ 34 ĩla yĩ methonĩ ma President nĩ vamwe na Kenya Water Institute, Tana Athi Water Works, KPA, IPOA, KISIM, KPLC na mũvĩa wa REREC. These entities have yet to comply with my directive that their services and payments and revenues must be on eCitizen platform so that Treasury can follow on the revenues that are being collected by government. They have one week to comply. Otherwise, they know what to do. They can make use of the door. Ũkany'o wa President ũinavalũkĩla mĩvĩa ĩĩ 34 yĩ yoka, nĩwakũnwĩa metho ĩmwe ya mĩvĩa ĩla maũthũkũmi mayo me nthĩnĩ wa eCitizen. Ateo yĩthĩĩtwe ĩitwaĩĩsya ndĩvi sya maũthũkũmi kwĩsĩla nzĩa ngũũ, aiweta ũũ nĩ wangangany'a mũthei na nĩwaĩle ũnengwa livoti ya kambuni ii kwa mĩtũkĩ. We still have government agencies that, yes, they have come to the citizen platform, but once in a while they retreat to go and pay or use alternative means of payments, including games with some banks. President Ruto eweta ũthũkũmi wa eCitizen nĩ mwaĩlu na nĩwũkĩlĩtye ũkwati wa mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ na kumba ũtee ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ. And part of that journey of making sure that there is no money to steal is through this digitization. Because through digitization, we connect service delivery to revenue collection. And you can see for yourselves that because of digitization, especially of government services and government revenue collection programs, we are seeing phenomenal increase in revenues. Nĩwakathĩĩe ũthũkũmi ũũ nthĩnĩ wa walany'o imbya wa ũiiti wa SHA na SHIF, aiweta nĩũetete moalyũku maseo nthĩnĩ wa sekta ya ũiiti. It is also the reason why our rollout of our universal health coverage program, we insisted that to get rid of inefficiencies of the past, to get rid of the fraud and leakages of money meant for health in the past, we drive this whole universal health coverage on a digital platform. I am very happy with the progress that has been made in making it easy for claims to be assessed, making it easy for citizens to access services, and making it easy for us to deliver using a digital platform, including from registration all the way to services in hospitals and all the way to claims that are made. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ĩvindanĩ yĩĩ mbua ya nthwa yĩendee kũseũva vaa Kenya, ene nthĩ kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩmendeka matũmĩe ĩvinda yĩĩ nesa kwa kũvanda mĩtĩ na kũketha kĩw'ũ kwa wingĩ kĩla makatũmĩa ĩvindanĩ ya mbua yathela. Wĩtano ũũ nĩ kuma kwa MCA wa Kalama Boniface Maeke, ũla ĩngĩ wakũlya ene nthĩ meyumĩlye kwa wingĩ kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kumanwa na mũtuo wa kumya kĩthangathĩ malelũnĩ, ũndũ ũla ũtumĩte malelũ maingĩ manangĩka vyũ na kũtw'ĩka masyũko. Dan. MCA ũũ wa Kalama Boniface Maeke ndaneena na Vilingi nĩwaelesye kana ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua, asyai nĩmaĩlĩte ũsũvĩa syana syoo na kũtũmĩa ĩvindanĩ yĩĩ kwetha kĩw'ũ, o ũndũ ũmwe na kũendeea kwĩanĩsya mwolooto wa silikalĩ wa kũvanda mĩtĩ nĩ kenda kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Sya twĩona mũvea nũndũ ĩvinda ya mbua kwĩthaa maũndũ maingĩ, na kĩla twĩkwasya nĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua tũtekĩe advantage. O ũndũ silikalĩ yitũ yĩthĩĩtwe yasya tũvandei mĩtĩ, twĩke initiative, na ithyĩ mala maingĩ ta Akenya nĩtũtindaa twaĩtye serikali saidia, serikali saidia, lakini tũtekĩo ila personal initiative ta ya andũ. For example, yu ũla kuĩte ũu, tene ona Mũkamba nĩwatemaa levũ, ũkethĩa kĩw'ũ ĩkyonelelw'a vala kyaĩle kwĩsĩla, ketha kĩw'ũ kĩsĩlĩte lelũ, nũndũ twalea kũ take initiative sya mũthemba ũsu, vetha ve na thĩna. Kĩla kĩngĩ nĩkũlya asyai, mbua ĩla ĩnavĩtie nĩtũnaaisye mathayũ maingĩ ma andũ, na out of syĩndũ isu mbingĩ syĩkĩkaa, syumanaa na ĩla twĩtaa recklessness. Ũkethĩa tũinekĩĩa vitii na kũketĩa na kũkũnũĩa syana sitũ. Syana sitũ ithi mbũsĩnĩ, iithi kũĩthya, iithi kũtuva, isisw'e, syĩw'e syume mbũsĩnĩ, nĩ kana syana isyoke sukulu January syĩ nzeo. Kwoou kyu kyo twĩtha tũimũkũlya, na andũ maithi mĩũndanĩ maĩme, ma take advantage. Ũndũ wĩ o vo nĩwaumya ũkany'o kwa andũ ala malikĩte nĩ mũtuo wa kumya kĩthangathĩ malelũnĩ, na weta asu nĩmo methĩĩtwe maitũnga maendeeo na ĩtina na kũtuma malelũ manangĩka kĩla ĩvinda, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe wĩ ngalama, ũndũ ũla ũetete ngalama nene ya kwaka kũtũngĩĩa malelũ asu ĩngĩ. Na kĩla kĩngĩ, nũndũ ĩvindanĩ yĩĩ ya kĩw'ũ kĩthangathĩ kyũkaa, andũ mbũsĩ ikoka, andũ ma take care, nĩ kana wĩthĩe nĩtwasiĩa resources ila sitũ twĩ nasyo, nĩ kana wĩthĩe andũ maikũna maũndũ nĩ maseo. Otherwise, twĩũsũvĩa maima na malelũ, na kĩw'ũ kĩyũ, kĩthangathĩ kĩyũka. Mwa please, tafadhali, ekanai na kĩthangathĩ kyu kĩ ũtee wa lelũ. Watata kũsisya, ũkoĩthĩa kuma vaaya Makutano, ndũũ masyũkonĩ, kĩla vandũ imwana nĩsyosie tũmii, na syosa tũmii syambĩĩa wa kũkolany'a kĩthangathĩ kũũ ũtee wa lelũ. Kĩndũ kĩtawa erosion, na erosion yambĩĩa yete gully erosion. Kwoou, please, tafadhali, nĩ kana tũikanange malelũ maitũ, tumanwei na maũndũ aa, na ma chief tũtetheesyei. Mweethĩa mũndũ ũkũkua kĩthangathĩ ũtee wa lelũ, aripotiwe kwa kivũ, osewe ĩtambya, kana osewe mũvea wa environment ya county, osewe ĩtambya yake, aeke kwananga environment. Kwoou tũsũvĩei malelũ maitũ na maũndũ maitũ nĩ kana wĩthĩe maũndũ ĩ maseo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kalama, kauntinĩ ya Masakũ. Ĩkundi ya Katitũnĩ ũmũnthĩ nĩyatwaisye ũvandi wa mĩtĩ Kathuma Ngutwa wadinĩ ya Wote Nziũ nzikaĩonĩ sya kũkitana na ũalyũku wa nzeve. Walany'o ũũ woo wĩkonya ĩngĩ kũnyaĩĩkya mĩtĩ makanisanĩ maikũlya ngwatanĩo katĩ woo na ene ianda wĩvo silikalĩ wa kaunti ĩsesonĩ ĩla yĩkũne syana, asyai na alimũ ma sukulu wa mũsingi wa Kathuma. Caleb. Sukulunĩ wa mũsingi wa Kathũma, ũla wĩ iĩmanĩ sya Ngutwa, mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ, Benson Maimbo, vamwe na asyai na syana makĩyumĩlya kĩeleelonĩ kĩmwe kwongela ũtalo wa mĩtĩ mawĩthyũlũlũkonĩ moo. Na kĩkundi, mbali na kwĩtha manenganie mĩtĩ vaa, nĩ no matesaa mũtĩ ũmwe meta silingi 30, na mĩtĩ ĩsu ĩthĩĩtwe vaa nĩmanaũĩwe, nĩmanakwatie o mbesa. Kwoou andũ makwatanĩte nĩ ũkwatana, makaseũvya o mbesa, ũkesa kwĩthĩa nĩmatetheesya kũkwata o mbesa sya ũsomethya syana na sya kũkitana na ũkya. Kwoou kĩkundi kĩu ndiũkĩtũngĩa mũvea, na ndĩkĩa kyongelange kĩvande mĩtĩ mbali na ya muunyĩ, kĩvandwe na ya matunda, nũndũ mena, nĩmekwendekana mũno, na nĩmatonya ũvandwa ũkesa kwĩthĩa no masomethye syana syoo na kũkitana na ũkya kĩsionĩ kitũ. Kwoou ndiũmatũngĩa mũvea kwĩsĩla vala ve chairman woo na ũtawala wa sukulu, alimũ ala twĩ vo, kwondũ wa ngwatanĩo ĩla twonany'a ũmũnthĩ. Ĩkundi ya Katitũ Self Help Group na yĩla yũnyaĩĩkya mĩtĩ makanisanĩ, masukulunĩ, kĩsionĩ kĩĩ, ĩvanĩĩe ĩngĩ kwambĩĩsya ũnyaĩĩkya wa mbeũ ya nyeki yĩ mwanya nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmakwata ũĩthyo wa indo syoo. Mũsyoka Mũlei nĩ ndongoi ya ĩkundi yĩĩ. Kĩkundi kĩĩ kitũ mũno mũno nĩtwĩthĩĩtwe twĩyumĩtye ĩũlũ wa kũseũvya kana kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, na nĩvo mũno mũno twembasĩsĩte kĩkundi kitũ. No tũvande mĩtĩ mũno kwa wingĩ, ũndũ ũmwe nũndũ wa kĩndũ kĩĩ kĩkwĩtwa climate change. Twĩsisya ũseo wa mĩtĩ, mĩtĩ yĩ maũseo maingĩ. Ũndũ ũkasisya, mĩtĩ nĩkũtumĩsya oxygen kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Kĩtumi kĩla mũno kyatumie tũkwatany'a kĩkundi kĩĩ nĩ kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, nũndũ mĩtĩ, twasisya kũla kwĩ na mĩtĩ ĩla mĩnene mũno maikothete kũnyaĩwa nĩ mbua. Na kwondũ wa ũu, ĩla tũkũendeea na ũvanda mĩtĩ, nĩtũũsũvĩa mawĩthyũlũlũko maitũ, na ũyĩthĩa nĩkweethĩwa kwĩ na nzeve o nzeo, na weethĩa o tondũ mũsumbĩ ũneenete kwĩthĩa wĩ na ũvandi wa mĩtĩ nthĩ yaitũ ya Kenya, wĩsa kwĩthĩa nĩtweethwa nthĩ yaitũ ĩte kũnyaa mũno, ĩla kwoou wesa kwĩthĩa nthĩ yaitũ yĩona kĩw'ũ kĩla kyaĩlĩte nũndũ wa kwĩthĩa kwĩ na mĩtĩ. Savalĩnĩ ya Kenya ya kũvanda mĩtĩ bilioni 15, yĩonekana ene nthĩ ma Kathũma kwĩsĩla ĩkundi yĩĩ ya Katitũnĩ nĩmambĩĩisye savalĩ. Mwalimũ mũnene akĩweta kana vaa vaita wĩ kĩla ngalĩko ĩkundinĩ yĩĩ kwa ene nthĩ na syana sya sukulu ũũ, na ila ũendee na kũikony'a ũndũnĩ ũũ wa kũkitana na ũalyũku wa nzeve. Mwalimũ Otou nĩwatũmĩa yanya yĩĩ kwenda silikalĩ wa kaũndi ũmatetheesye nthĩnĩ wa kwaka kĩlasi kya ECDE. Ĩndĩ tĩna supportiwa nũndũ mũno mũno kĩlasi kitũ kya ECD twĩna PP1 na PP2 tĩyaakwata kĩlasi. Ĩndĩ ve na thĩna ũsu na nĩyo challenge ĩla nene vyũ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Minista mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko kaũntĩnĩ ya Kitui, John Mwendandũ, nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩendee kũĩkĩĩthya nĩyokita na mang'alata kwa kwaka mĩng'eto mbũsĩnĩ kĩvathũkany'o vala ũsĩnĩ wa Kase silikalĩ yĩendee na kwaka kĩthima kya kĩmanza kya silingi milioni 25 kĩla kĩkwĩthĩwa kĩitethya ene nthĩ 6,000 kũvika 7,000. Minista ũũ easya kana silikalĩ ĩĩ nĩyĩkĩte kĩthito kingĩ kũĩkĩĩthya mawĩthyũlũlũko ma kaũnti ĩĩ nĩmaĩlw'a, aikũlya ene nthĩ makwate mbau ĩseso yĩĩ kwa kũvanda na kũsũvĩa mĩtĩ. Lina. I think on Nguku River somewhere there. Yes, Nguku Kase River. We are doing a sump well there. It will cost us in excess of 25 million. It is going to serve about 6,000, 7,000 people. I think that is a big, major project. Ala ma Nguku tyo mweona kĩw'ũ kyaũka, Nĩkyo nasya tũkwĩkĩa. And we are about to sign our RELEC MOU with them anytime, most likely next week. And it will address, among other things, the Kase, Kamethito Mwanzio line, which has not been activated. So I think we are going to do that. Kidogo, because I've been on climate change all my working life, I want to say something. Climate change kana ũvyũvu wa nzeve is real. However, as our country and able government and those who follow up climate change, Kenya team was very active in Baku. As we talk the global politics, let us do what we can do locally. Because whether we get that money or not, we have to address those challenges. In that effort, conservation should be at the heart of every Kenyan if we have to address climate change. Tree planting kama vile tumefanya leo, inatakiwa tuendelee na hiyo sana. Water conservation through sand dams, which we are doing. The county government is doing on every ward. Those wards which identified wanted sand dams, we have done all that. This time we did 20 and we are going to do the balance just this financial year. We need to listen na twĩthukĩĩsye ala ataalamu when they advise us. Ĩndĩ tũkwĩka nĩ kenda ũvyũvu tũolange, twĩse kwĩthĩa tũla tũvande mĩtĩ, tũvande mĩtĩ. Ndanekala nthĩ. Ngusanĩsyo nĩsyumĩla kĩsionĩ kya Limuru, vala mũnini wa mũsumbĩ wa tene Rigathi Gachagua aĩ kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko, na nduthi yumĩla vala andũ kauta matiwa na maũmĩsye. Kavindanĩ kau, maovisa ma ũseseĩ nĩmasembw'a, kana nĩmasembie Rigathi Gachagua ũsũvĩonĩ kũmũvetangana na nduthi ĩla ĩkwoneka ta yĩ mwelekele. Ngalĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩvo sya Gachagua vamwe na maeema mayanangwa. Kupeana rambirambi ikaendelea vizuri mpaka aliyekuwa mbunge wa huku, Mheshimiwa Mwathi, kuanza kuongea, ndio watu wameingilia ile hema yenye ilikuwa na naibu wa waziri, naibu wa rais wa zamani, wakaanza kuipiga kwa mawe, kwa vyuma, wakaharibu hema, wakaharibu viti, wakaharibu vyombo vya habari na magari mingi sana. Pia kuna majeruhi wenye hatuwezi taja ni wangapi na magnitude ya majeraha. Tumeghadhabishwa na hilo jambo sana. Tunaombea familia kabisa, na pia tunaomba msamaha kwa wanafamilia, sababu hakuna mtu mwenye anaweza tarajia jambo kama hili linaweza tendeka katika shughuli ya mazishi ya mwenda zao. Fikiria, magari ni mingi, hatuwezi kuhesabu kwa saa hii, lakini mojawapo ni ya the former deputy president, gari yake imeweza kuharibiwa vibaya sana. Magari za wabunge ambao walikuwa wameandamana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ya senator, na pia ya marafiki wa familia hii. Magari zao zote zimeweza kuharibiwa, hema zimeweza kuangushwa, zaidi ya viti 1000 zimeharibiwa zote, zimevujavujwa, zikabaki kama pieces. Na kwa hivyo tunaona ni kama kulikuwa na mpango ambayo familia na viongozi ambao walikuwa wamefika katika mazishi haya hawakuweza kujua, kwani kuna kitu ilikuwa imepangwa. Ni kama kuna njama ilikuwa imepangwa yenye hatukuwa tunajua. Wamehusika, either wawe wakubwa, either wako kwa serikali ama hawako kwa serikali, waweze kuchukuliwa hatua ya dharura, sababu tunaelekea uchaguzi wa 2027. Mambo kama haya yakifanyika, itakuwa gumu kufanya hata mikutano ingine kulingana na ule mrengo huko. So wasipokomesha haya, kutakuwa na shida, na kama Mount Kenya tunaomba tafadhali, wizara ziweze kuhusika na ziweze kuchunguza mambo haya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Twĩthane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.